Kardom Bentha Ong Karbi Nangli men nangchethan dei ma? Oh, neli men Chetali Rongpi. La Serdigun aklam Vothatlangso along nangchetongdunji aphan neli ahin pen chini. Aphrangsi Karbi Anglong arat don aphan sitame kardom pajir-iklo, kardom. To non nelitum dambomlo, itum KSA mane Karbi Lo Charli Asong pen. Non nelitum along dobom lake Vice President District akehai Sarthe Ronghang, alangli ahin pensi labangso non nelitum dambom Serdigun aklam Vothatlangso along News of alangliphansi introduction pachipi pon. Stable. Kardom. Aphrangsi Karbi Anglong mate Karbi arat kachinghon abangphu bangphi atum aphan. Puthot pini nelitum Karbi Lo Charli Asong pen Central Committee mate Tiri PM pen ta do, lasi ingdeng 29 Havar Karbi Riso Nimso Rong Aje mate labangso Serdigun aklam along bipon mate Vothatlangso along nelitum aphan Karbi Lo Charli Asong a-team nangchupha apot aphrangsi Vothatlangso mate Serdigun aklam KCC unit atum anta nelitum pen kurvang chepajirlo, kardom. Si pini ilitum kopai keme, ilitum Central Committee mate Tiri PM aiphu, ilitum pini amen enpon me, akehai Sir Samson Teron alangli suri suri akam le do sitame alangli methang akhei methang a-culture ansi develop nangji pu pen alangli pini bangso Serdigun aklam along nelitum non chelo ponbom, lasi alangliphan le mesen mesen alamthe kopi apotsi ilitum aphan halabangso along aklam along kepeledun nangkok ma alangliphan le. Ke dothulang, ilitum non damrapet. Lake ilitum non Central Committee Vice President akehai Bishnu Teron, alangliphan introduction pachipi ponji aphansi neli ahin pen chiningrilo. Rat aphan, pini nelitum jasemet pet Karbi Lo Charli Asong Vothatlangso mate Baithalangso pusitame pu, Serdigun aklam along jasemet pet ingdeng 29 Havar Riso Nimso Rong Aje along nelitum non palengdun-ikbom, si pini angdung titi arani mate kachepate akorte ingjir aterangtin pen kevang atum aphan pini bangso nong-e kepajir labangso ajai mek along nelitum aphan Central Committee a-President aphan nangkachopha pon labangso along nelitum damraprap chetongdun-ikji aphan nelitum non dam-ikbomlo. Si jasemet non nelitum lengpo dokdok angdengsi dolo. Kardom. Lapen ke nelitum nangrapet, chelodun rapet. Nelitum dak dosar mate dorapsar damrapsar. Nelitum angton pen mat ke introduction pachipon. Ya, done delo ma tu nelitum non District Committee Vice President Sarthe Ronghang alangli ahin pensi angton aphan pachini pon-ikpo. Kardom Karbi Solangdo arat do-an aphan sitame mate Karbi Anglong kachinghon laso Karbi arat atum aphan sitame puthot neli Karbi Lo Charli Asong mate ahin pen West Karbi Anglong District Committee don maiphu ahin pen puthot kepachini ajai mek along neliphan puthot arpunai pekpon neli ahin pen kachoro pajir. Si aphrangsi neli pini pachini kangtung mate itum pachini ajai mek along itum kachinghon nei Central Committee maiphu mate akehai Sir Samson Teron alangli sitame pini labangso ingdeng 29 Havar Karbi Riso Nimso Rong Aje mate Vothatlangso mate Vothatlangso pu pini angdung titi arani pusi pulo. Laso along ke chelodunbom alangli itum Central Committee President pen chenglok, lapen Central Committee along dun maiphu akehai Bishnu Teron, lapen puthot neli pachini pon kangtung Kolong a-branch Secretary Joy Singh Hanse, lapen Kolong a-branch along Finance Secretary Joy Sardongki Hanse, puthot kejutsi mate alang Rukasen Bey alangli ke Kolong a-sports secretary lo, Kolong a-branch along, lapen alangli ke inut YouTuber ta YouTuber. Si pachini angdeng mate pachini ajai mek along la-an cholo, athe next angdeng ilitum Serdihun aklam along le itum labangso a-view abang, laso kelang me apirthe abang dak le itum ko puthot chechar dam thulo na. Kardom. Finally non bai nelitum dak Serdihun aklam mate Baithalangso ladak nangle-iklo. Kardom, puthot ingdeng 29 Havar Karbi Riso Nimso Rong Aje along puthot mo ke itum President a-residence pen pini puthot dak Vothatlangso aklam mate la Serdihun aklam along nangdegelo. Nalo nanglitum aphan ako next a-view mate la nanglitum aphan ladak so Havar Riso Nimso Rong Aje along ko-ansi abolon kedo, ko-ansi kangthir ma nanglitum labangso a-view le nanglitum aphan langpon pik non. Kadokave aphan pini ako pachini kangtung la along itum Karbi Lo Charli Asong a-team, ada Central Committee, West Karbi Anglong District Committee lapen lin lin unit pen, branch pen kevang group pen ke si team itum Central Committee ke boa along an pale alo. Si puthot neli chepat pachini pon nangtung nelitum along kopai keme pen nangkachetongdun Central Committee mate tiripi ahin pen itum General Secretary mate konchumdang itum nangle alo, alangli sitame akehai Biswajit Teron alangliphan ta kapachini angdeng si neli pale ponpo, alangli alo Central Committee along General Secretary lo Karbi Lo Charli Asong tiripi ahin pen. Si alangliphan si pachini labangso ingdeng 29 laso Havar Karbi Riso Nimso Rong Aje along nangli Serdihun aklam kevang pen kosonsi abolon, alir abolon kelang melo. Nangliphan puthot apor pipon thulo. To kardom, kadokave jutang kachinghon arat do-an aphan sitame. Lasi kalanglo ilitum ajutang ilitum chinghon chenam pinang apot alir acham abolon sitame dukpik hangjang lo, lasi ilitum abangke Vothatlangso la Serdihun aklam alongsi nangchetong-iklo jo. Ipu abangke lalo. La ilitum ajutang ajubat labangso kapachethang along abangke lake anuttin ta arpu do pu labangso matha rep si keme. Ke laso pen ajoine itum kacherap kachethu pen ajoine si labangso ilitum ajutang aphan pirthe adorbar along anke pon nangpo, laso arpu abang ilitum pini pen amatsi labangke arjap thip pen ilitum cherap chethu nangpo labang. Lalo lapen do ke sitame hirjume dolo ilitum labangso ajutang kachinghon arat do-an aphan sitame. Si paning kita po, manu mata. Puthot neli pen alanglitum Karbi Lo Charli Asong tiripi amei pen nangchetongdun konchumdang ke akai Biswajit Teron kehai aphan sitame alangli laso ingdeng 29 Karbi Riso Rong Aje along alangli mesen pen express ponthek, keningje ponthek, anuttin ta amethang amethang asai lo pusi chomatha pensi Karbi do-an, Karbak do-an laso an, ansose si itum alir along pining chetongdun-ik pu alangli lam kejai pen bangso message atok anu Karbi Anglong aphan pali apo pusi neli ahin pen puthot labangso YouTube lang rapet, Facebook lang rapet korte ingjir atum aphan ta mesen respond enpo pusi neli ahin pen puthot nanglitum aphan kachiningri pajirlo. Kardom. Ako neli puthot isi ajai mek along vangtungtung, lapen labangso ingdeng 29 Havar Karbi Riso Nimso Rong Aje along to Serdihun aklam pini angdung kiti arni pusi pupo. So angdung kiti arni itum along nangchetongdun do kopai keme pen itum Central Committee Executive Members akehai Babu Tisso, alangli alo Babu Tisso along, puthot nelitum along puthot West Karbi Anglong District Committee along Assistant Secretary akehai Birsing Kro aphan ta puthot pachini pon nangtung. Kardom. Kepachini ajai mek ke non lapen sing toni koklo mo puthot mane nelitum Karbi Lo Charli Asong pen tiripi mate West Karbi Anglong District pen kachetongdun do pute pachini angdeng ke puthot nanglitum aphan pachini pon thupo. Kardom. Kardom, pini ingdeng 29 Havar Karbi Riso Nimso Rong Aje Vothatlangso mate labangso Serdihun aklam along mo pen ilitum Kolonga ahavar itum a-Central Committee a-President asai ahem along pen nangbar-et pen itum puthot Serdihun aklam along lelo, itum a-Central President ta do, lasi alangli pen kopi kelang me, abolon kelang me si labangso West Karbi Anglong Zonal Festival mate la havar amei kebi along an konat kopi adim kelang menei lo ma laso alamthe sar pen arjuntung, lasi itum Central ameipu akehai sar Samson Teron do, alangli pen le laso alamthe arjumot sinai. Kardom kadokave Karbi Anglong arat aphan. Pini Serdihun aklam Vothatlangso along ingdeng 29 Havar Karbi Riso Nimso Rong Aje Phre achiklo niphai 13 pen chepate pon vangbom, pini kejutsi arni laso nong-e keron mate rat ameipi laso amei along neliphan sitame phap vangjang alohi pen tua aman apeng pen nangkepha laso amei along neli sitame nangkachetongdunji aphan pini so Serdihun aklam along nangle-etlo. Lapen jasemet pet pini dak nanglerok pen theklonglo ladak alir acham abang. prekjak akelang me lapusonsi do. Pini ahin ahin pen laso culture mate jutang jubat kachinghon Karbi arat atum ladak kachetu abang dopik asonsi nelitum theklong. Lasi lapu pen le langdamnon nelitum market ithi anat le langdamnon. Lapu sitame penang an Karbi atum traditional laso ap mate Karbi atum apindeng sum. Lapuson thotsi kaprek kaprek atum kecho kejun ahormu sitame mesen mesen Karbi atum laso traditional food sitame itum tovar arai along thekponlong. Lasi pini labangso adim abang kevang pen neli sitame ning ingsampiklo lapen jasemet pet ladak Vothatlangso labangso ke KCS a-zone atum aphan sitame pan ajir keding pen laso preparation kedo pen kachepaduk ajok pini ingsamjin pen kechunponji aphansi thekponlonglo. Lasi neli ahin pen sitame alanglitum aphan la ansose keklem kepadam keklem kedam kemeji aphan Arnam ahirjume hangpilo. Lapen neliphan sitame labangso amei along nangkachopha apot neli sitame alanglitum aphan suri suri akardom pajirsi pini jutang jubat achethe padingnang, Karbi Lo Charli Asong achethe padingnang pu laso aseme si neli ladak si laso selfie point mate laso mohor kachinep a-point along pen neli deng tangponlo lapen la ansose kevangjilang apor sitame Karbi arat atum la Serdihun Aklam Vothatlangso along nangkachetodunji aphan neli ahin pen chini. Kardom don ardi atum, puthot ite bangso YouTube channel along puthot itum paklangpon thu. Labangso Serdihun Aklam along pini choyor cholang mate hithi kulat along bangso kebidun atum bangphu bangphi atum aphan pini itum si alanglitum pen isi lamthe arjupon kangtung, lasi kaprangsi ke itum Karbi apindeng asumpot lapen kopi kopi si kejor kelang ma alanglitum aphan first isi avio alangtum aphan arjupon nang. Lasi aphrangsi neli question ason anlo, labangso ingdeng 29 Havar Karbi Riso Nimso Rong Aje along labangso Serdihun Aklam mate Vothatlangso along kebipon pini angdung kipi arni lo lapen nanglitum kecheng pen kejut Karbi ahormu, Karbi apindeng sumpot ansose pachethang nang pu nanglitum laso akulat along kebidun pen kopi pisi bangso akulat along kelongponji ahormu ma lapen kopi si ako kevangjilang arni nanglitum bangso havar amei aphan lam thanpon kangtung lo. Long, iri la non kenangnei ke la iri Jarong Karbi traditional dress la nangpo lapen ka traditional dress an do-etlo, imai nang kita. Pini van kok kepan ahut do he. Lapen Jarong ahut ta nangpo. Lapen non kevangji an ta aru ansose nangphuilang von lapen mane monit atum la kaket pu adik bele akhai atum ta he pon. La Jarong muffler la he. Pon Nagaon no ho parking pen ta na. Nangli men nangchethan dei ma? Oh, neli men Jonali Rongpipi. Ha? Neli dak Baithalangso si do. Jonali Rongpipi. Aphrangsi aso puthot neli alanglitum ini phanta puthot choro parlo alangli puthot itum alangli personal laso a-view nangchethan apot, itum Karbi apindeng sumpot ansose pachethang nangji lapen kejor kulat along kejor patan alangli sel nang-ikpiklo, lasi alangliphan sitame Arnam ahirjume hangpik pen ansose labangso akulat pachingthurponji aphansi nelitum ahin pen ahirjume tekang. Kardom, aphrangsi nelitum Karbi Lo Charli Asong isi YouTube channel do, labangso YouTube channel along pen nanglitum aphan labangso ingdeng 29 Havar Karbi Riso Nimso Rong Aje along mate labangso Vothatlangso Serdihun Aklam along pini adung kithi arni lo, labangso adung kithi arni pusitame nanglitum labangso akulat kebipon achar pen nangkelang ta bolon dopik, lek roi Karbi ahormu, la lek sobai pili kopipi ahormu ma nangli dokan, nangli laso akulat along kelongpon labangso aphuthak nangthan tha lapen kecheng pen pini angdeng kithi arni laso an apen ko-an si kesel lo nangli lo, ko-an si kenang lo labangso aphuthak. Kechengsi nangli men nangchethan iklo nangli rong lapen kenang lapen kopipi alek roi ma kelong lo. Diphu Rongcheklam pensi kevang. Ha? Ladak Diphu Rongcheklam pen. Diphu Rongcheklam. Diphu Rongcheklam pensi neli dak kulat nangchobidun kevang. Lasi neli ansi kevang kecheng pen dak Rong Aje kithi kecheng pen. Lahai ahormu jorlo, la lek vaikom, lahai lek pangkherap pu ason he. Dolo bruspin, lahai lek arnam sak, arnam sak dolo, poisa arnam dolo. Lahai jordonglo, neli pini ante nithom kechoklo. Nithom kechok pen, apoisa abang, jisa te pini abang ke, si pini lang jorbom lang apo. Seta longlo neli. Ale dopik abang ke. Mane loss le pinlo. Ale ke dolo. The last kejutsi isi a-question nangliphan nangpipon. Labangso havar amei kebipon along nanglitum Karbi arat aphan kopi a-message mate kopi alamthe si paklangpon kangtunglo? Labang ke lapulo, ilitum Karbi arong aje la, kan segment lason non son bibi pulo tangte ili Karbi atum ke ingdeng sumpot kadokave ta kachingthur amu, bibi atum mati. Kenangsot. Lasi kachingthur kenangsot, lasi non ilitum sitame dak kulat nangchobidun pusitame isi ining arong lo, ma arong nangkachibidunlo, nelitum ta lasi kadokave ta lasonsi mane chobidun nangpo, ma lason isi arong aje pilo pote kedun aphan. Madu ilitum so Karbi arat anta ining hanghurlo, lasi methang pindeng sumpot ta dak pen chatponbomlo. La. Kadokave ta dunhur nangpo, dunpet nangpo. Choropiklo alangliphan sitame mesen pen nelitum aphan nangkejaipon thek apotsi Karbi alek ta itum kachini kenangsot, amen ta lasi puthot. Alangli akulat along pusitame, nanglitum nanghumri-ik tame, alangli jat alek tame, ilitum Karbi alek ahormu anke long-ikji pusi, alangli akulat aphan sitame, nelitum Karbi Lo Charli Asong ahin sitame, Arnam ahirjume tekang pen ansi kachingthurji aphan nelitum ahirjume tekang. Tell me pretty lies, look me in the face, tell me that you love me, even if it's fake.